こ
私は今日のイベントの司会を担当いたします東海ラジオの酒井宏明と申します。ただいまよりボーイング787ドリームライナー飛行試験機1号機 ZA001 到着記念イベントを開催いたします。私はですね、大の飛行機好きでして、東海ラジオではミッドナイトフライト、モーニングフライトという番組を担当しておりました時に、このステージで番組の公開録音のイベントをやらせていただきました。航空写真家のルーク小沢さん、チャーリー・フルショーさんらと一緒にこのステージに立たせていただきました。あと航空関係では JAL パックのツアーでボーイング747-400D、この国内専用ジャンボの退役イベントで一緒にトークイベントの仕事などをさせていただいております。今日はボーイングのテストパイロットの皆さんにお話が伺えるということで大変楽しみにしております。皆様もどうぞお楽しみください。今日ですね、午後1時にセントレアへボーイング787ドリームライナーの飛行試験機 ZA001 号機がやってきました。この ZA001 号機はボーイングからセントレアへ寄贈していただいた機体です。今ファイナルアプローチですね。この上下の赤いライトがゆっくり光るこの LED ライトがこの787の特徴です。さて、このボーイング787型機の機体構造体の 35% は中部地域で生産されており、その生産された部品はセントレアから大型貨物機ドリームリフターでボーイングのアメリカ国内最終組み立て工場に輸送されております。さあ、間もなくタッチダウンです。 ZA001 号機の部品も多くが中部地区で生産されております。そして今セントレアからボーイングに旅立ちセントレアへ里帰りしたその瞬間です。この ZA001 号機は2009年12月15日に1万2000人以上が見守る中、アメリカ国内のボーイング787型機の組み立て工場に隣接するペインフィールド空港で初飛行した飛行試験1号機です。ボーイングは飛行試験2号機の ZA002 号機を2015年3月にアリゾナ州ピマ航空博物館へ寄贈し、飛行試験3号機の ZA003 号機はそれより先、今すごい人の移動がありますね。スカイデッキ787の移動に合わせて大移動をしているところですが、飛行試験の3号機003号機はそれより先に2014年11月にシアトルの航空博物館へ寄贈しております。そして記念すべきこの飛行試験1号機である ZA001 号機をボーイング787型機、今ウォーターキャノン、消防車の放水を受けておりますが、このセントレアでボーイング787の製造分担率が高い日本、特に中部で地域の皆様にご覧いただきたいとボーイングとセントレアが共に願い、この度の寄贈が実現いたしました。さあ、今放水が終わってスポットに入ったところです。さあ、それではこの後パイロットのトークショーに移らせていただきたいと思います。本日ご登場いただくパイロットの方々をご紹介させていただきます。キャプテンランディ・ネビル、まずご紹介のコメントを先に読ませていただきます。ランディさんは787のドリームライナーのチーフモデルパイロットで、初期の開発787の8型787の9型の初飛行を担当しております。空軍のテストパイロット出身で F22 ラプターのパイロットを9年間務めていたという、そういう経歴もございます。そしてお二人目はキャプテンマイク・キャリガー、エアプレーンデベロップメントと 777X 777X のチーフパイロットを務めていらっしゃいます。この本日飛来しました ZA001 初飛行の時には機長を務めています。海軍のテストパイロット出身です。そしてもう一方はキャプテンクレイグ・ボンベン機長、ボーイングのテスト&エバリュエーション部門
フライトオペレーションズ担当のバイスプレジデント、大変の要職ですね。民間機、軍用機全ての飛行業務を監督する立場ということで、ボーイングに入社される前には NASA におられたということです。それではご登場いただきましょう。キャプテンランディ、キャプテンマイク、そしてキャプテンクレイグ、どうぞ拍手でお迎えください。皆さんようこそセントレアに。そして787のラストフライトをこのお三方で担当されました。この787の ZA001 号機です。ちなみにこの ZA001 号機初飛行の時キャプテンを務めたのが、キャプテンマイク・キャリカー、そして、その時はランディ・ネビルキャプテンがコパイロット、そして今日は、ラストフライトキャプテンをランディキャプテン、そして、コパイロットを、キャプテンマイクが担当されたということで、このセントレアに、いわゆるラストフライトとして操縦桿を握って降りてこられたその感想、そしてファーストフライトとラストフライト両方を務められた感想をちょっとお聞かせいただきたいと思います。And what do you feel now after the last flight, bringing her to Nagoya? ではランディキャプテンから。And Randy, please. Randy. The first time I flew the 787, it was an amazing experience. We had spent so much time preparing for that flight. When the time came, it felt so good to be in that airplane. Finally, after all the preparation, all the development, it felt good to be in the airplane. I feel still that airplane sets a new standard for airliners. I am a bit sad to see the airplane stop flying now. I'm very happy that it is here in Nagoya, where it will be appreciated for generations now. So thank you. 最初に ZA001 をフライトした時ですけれども、大変素晴らしい経験でした。それほど多くの準備をして、その最初の初飛行に備えたわけです。で、準備をして、開発から準備からさまざまなことをして、その日を迎えたということで、飛んだ時には本当に素晴らしい思いをしました。そしてまたこれが航空機のこれからの標準になるということで、それについても大変な考えを覚えました。そして今回最後のフライトになったんですけれども、これは悲しいことであると同時に、また最後にこの名古屋に里帰りして、ここからこちらの世代の方に何世代にもわたってそれを見ていただけるということで、大変幸せなことだとも思っております。皆様どうもありがとうございます。ファーストフライトではキャプテンを務められた、キャプテンマイクはどんなお気持ちですか？ And what is your impression, Mike, because you are the pilot of the first flight? Well, we had prepared for literally for years to fly the airplane. By the time we flew in the airplane, we had between Randy and I more than 3,000 hours in simulation. So we were very comfortable with what the airplane was going to do. On that first flight, the weather was not as good as we had hoped. We took off. We did our basic checks. The airplane looked like it was performing per design. And I remember looking at Randy and saying, "Are you good?" And he said, "Yes." And we turned left and climbed through the clouds about 3 minutes after takeoff. この初飛行の時にはそれまでに何年もその準備をしてきたわけです。で、最初の、飛行をする時、それまでにシミュレーションの方で私たちは大体3000時間の訓練を受けておりました。ですから実際にその飛行した時にはどういうふうに
そのいろいろなものが機能するのかということについては大変私たちは熟知しておりました。で実際にその飛行した時には天候は期待したほどの良い天候ではなかったんですけれども、その離陸してから基本的なチェックをして、そして実際に設計通りの動きをするということを確かめて、でランディでこれでいいかって言っていったら、ランディの方もいいよと言って、そこからまた雲の中に3分でもう雲の中に入っていくことができました。 And then today, coming into Nagoya, it was almost in reverse. We came down from 40,000 feet down through the clouds, and when we came through the bottom of the clouds, there was Nagoya out in front of us for its final resting place. で今回最終の飛行になったわけですけれども、それは初飛行の時とは逆の形になりました。で4万フィートのところから下降し始めまして、そこで、雲から出てそこに名古屋の、セントレアがあったということで逆の工程になったわけです。はい、クレイグキャプテンはこの飛行機のファーストフライトの時にはチェイスキーを担当されていたそうですけれども、実際初飛行を別の飛行機から見たその姿っていうのはどんな印象でしたか？ Craig, you are the pilot of the chaser plane at the first flight of ZA001. And at that time, what kind of feeling you had when you saw the first flight of ZA001? It was very exciting to be part of the first flight. It was a lot of energy, very excited crowds, and the airplane was beautiful. It was even more beautiful as it took to air, and the wings climbed in the arc that's so familiar for the 787. And I can attest what Mike said, that he went into the clouds very shortly thereafter, and I got to follow him around in very thick clouds in a little fighter airplane, which made our job very difficult trying to chase it. 大変エキサイティングなことでした。で大変な多くの人が集まりましたので、大変なエネルギーも感じましたし、そして実際に大変美しい飛行機で、特に飛行し始めた時というのはよく翼の形で大変美しい飛行機です。で実際にマイクも言いましたけれども、あまり天候が良くなく雲がありましたので、すぐに離陸してから雲の中に入ったということで、チェイサーの仕事としては大変難しい仕事であったと覚えております。ランディキャプテンが空軍、そしてマイクキャプテンが海軍、そして、クレイグキャプテンは NASA という経歴をお持ちなんですけれども、その F22 という戦闘機にも乗られて、そしてこうやって、民間機のテストパイロットということで、エアショーではいろんなことをされたかと思うんですけれども、ランディキャプテン、今、パリが終わったぐらいの頃ですけれども、その辺のエアショーでのフライトっていうのはどんな印象でしたか？ So I understand that Randy is originally from the Air Force, and Mike is originally from Navy, and Craig is originally from NASA. And you also flew the fighter jet F-22 or like that. And now you are flying the commercial airplane, and commercial airplane test pilot. And you have also did your work in the air show. And probably right now the Paris air show in the Paris is just over. However, will you share some experience of your air show? First, I thoroughly enjoyed my time of flying the fighters prior to flying the 787, and that's a very great experience to fly the fighter airplanes. I find a lot of the same work is required in testing the large airplanes. But I've loved flying and helping test the 787. I loved being a part of the Paris Air Show and demonstrating the 787. To me, the 787 sets a new standard in the aviation industry. The way it flies, the way it looks, the way it performs, and certainly the efficiency.
So I love getting the airplane out in front of the public, and I love showing people how smoothly the airplane flies. And I think people at the Paris Air Show get the impression of what a great airplane it is when they see it fly so fluidly around the pattern. でまず最初に戦闘機のを飛ばせるというのは大変楽しいことでもあります。で787というのは大変大きな飛行機ですとそれまでに大変な準備とかいるんですけども、787の場合でもこれは大変な新しい航空機のスタンダードを設定するものであり、そのエアショーでは実際にどれほどスムーズに飛ばせることができるか、どのようなフォームで飛ばせることができるか、それから燃費の方はどうなるかということを一般の人々にご紹介できるいい機会であり、実際にパリのエアショーでも大変スムーズに飛ぶことができ、そこにいらっしゃっていただいた方々にこの素晴らしい飛行機をお見せすることができたということで大変素晴らしい経験だったと思っております。はい、ありがとうございます。キャプテンマイクは、現在新しい飛行機である 777X のチーフパイロットを務めていらっしゃるということなんですけれども、この飛行機は同じボーイング内でこんなことを言ってはいけないかもしれませんが、そもそも 777X は777の進歩した形で、787は全くの新しい飛行機、どちらが進歩しているのかなという素朴な疑問をしてもよろしいでしょうか。質問です。 So Mike, and you are now the chief pilot of 777X, 777X, and in Boeing company, 777X is a kind of evolution from 777, and now the 787 is a completely new airplane. So this is my layman's question. Which is advanced, 777X or 787? The 777X will be a combination of both 787 architecture, systems, wings in a 777-sized airplane. So we're using the best from both airplanes, from the 777 or the 787, to make this new this world-class leading airplane that holds about 400 passengers. So all of the work, much of the work that we did on the 787 for the things that make the 787 such a wonderful airplane, we are carrying those into the 777X to make it the next great Boeing airliner. 777X というのは787のアーキテクチャーとそれから翼、ウィングプラス777のその大きさを合わせたコンビネーションした飛行機になっております。ですから787でいろいろ成し遂げたその最善のものを今度その新しい世界クラスの飛行機に立ち上げたということになります。で 777X の方は400人の乗客が乗れるものになります。ですから787で成した全ての仕事を 777X に組み込んで次世代の素晴らしい航空機を作ったということが言えると思います。ありがとうございます。キャプテンクレイグにお聞きいたします。私ども、パッセンジャーとしてお客さんとして、787に乗った場合は非常に耳が痛くなりにくい、そして、湿度も乾燥しすぎていないということで非常に快適だっていうのが乗客としての印象なんですけれども、実際パイロットとして、コックピットに入られてずっとその高い高度フライトして、この787は違うぞというものはやはり感じられたのでしょうか。 So Craig, and as a passenger, we take on board 787. Then our impression is that our ears don't hurt, and also we have
very comfortable humidity. So our impression about 787 is a comfortableness as a passenger. However, as a pilot in the cockpit or flight deck, when the altitude is very high, did you also feel some difference between 787 and other preceding airplanes? Well, just like the passengers, the humidity and the lower cabin altitude is a benefit for the pilots in the front. They're less fatigued at the end of a flight, more aware to do the landings and the approaches, so enhancing the safety from a cockpit perspective. But the real value to the pilots is not so much the pressurization or the humidity. It's the flying qualities of the airplane. Just a flying machine that has some of the best flying qualities, probably the best flying qualities of any commercial airplane out there, which makes it very simple for pilots to fly the airplane, which is how we like it. でちょうど乗客の方と同じように私たちもそのキャビンにおいても湿度の点では大変快適なものになっておりますので、その飛行の最終段階に入った時でも疲労度というのが全く違って、それによって私たちの意識というのも大変まだ高いままでその着陸の方に向かえる、その点で安全の点でも優れたものになっておると思います。それからそのパイロットとしてもその加圧プレシャライゼーションとか、それから湿度などについてその注意を払わなくてもいいということで、大変ベストなフライングマシン、飛ぶ、マシンになっていると思います。でこれは民間航空機の中ではおそらくベストのフライングの質ではないかと思います。ありがとうございます。さあ今日のお三方いずれもテストパイロットということで、このテストパイロットに対する、なるためのですね、必要な素質、どういうことが挙げられるか、これはそれぞれお一方ずつお答えいただきたいと思います。So the next question, I'd like to have one and each of you answer this question. So as a test pilot, what characteristics are required of test pilots? I'll start. First off, I think a love of aviation and an intellectual curiosity to want to understand why airplanes fly the way they do, what makes them operate the way they do, and to have a desire to continually learn. To me, that's the best thing about this career field that we're in, is that we never stop learning. で航空機に対して、知的な好奇心を常に持っていること、どうして飛行機が飛ぶのか、でどういうようなオペレーションのシステムがあって飛行機が飛ぶようになっているのか、で常に新しいことを学ぼうという意欲を持つ、つまり決してその学ぶことを止めない、それが必要な素質であると思っております。はい、ありがとうございました。では同じ質問を、マイキャプテンお願いします。Look at Captain Randy. Look at Captain Craig. Very handsome requirement. Just like Randy said, the desire to learn. That's the single biggest thing to be a test pilot is you want to learn all that you can about why an airplane flies. でランディが申しました通り、本当に一番重要なことというのは常に学ぶ気持ち、思いというものを持っていること、どうして飛行機は飛ぶんだろう、そうした常に学び続ける心が必要だと思います。I was going to expand on Captain Carricker's description. You have to be brave, you have to be strong, and you have to be handsome. 大変勇敢で、そして強くて、ハンサム、最後ですけどもハンサムであることだと思います。さてこのボーイング787は、この名古屋を中心とする中部地方でたくさんの部品を、作られて、できています。実際、ドリームリフターで運ばれて、
工場へ部品が行っているわけですが、この名古屋中部地区について787プログラムでどのように位置づけていらっしゃるのか、じゃあこれは、クレイキャプテンからお願いいたします。So this is question for Craig. So many parts or components of 787 are manufactured in Nagoya and Greater Nagoya area, and those components are delivered to the United States by Dreamlifter. And what is the position of the Greater Nagoya area for 787 program? You guys are key partners, obviously, because you produce the parts that we needed to develop this wonderful airplane, and it's not surprising that we received great components and great designs from this area, because it is very apparent how much love there is for aviation in this community and how much love there is for the 787. So just top quality parts coming from here has ensured the success and continued success of this aircraft. And I thank you for that. でこちらでは大変な素晴らしい製品を作っていただいております。でここの部品、それからデザインされたものが私たちのところに運ばれてきて、それが素晴らしいトップクオリティの787になっているわけです。でこちらの地方の方は航空産業に対して、また787に対して大変愛情を持ってしてくださる。それによってトップの品質のものを私たちのところに納入してくださる。それによってこれの成功が実現できているんだと思います。そしてこれからもこの成功が続いていくものだと思います。大変感謝しております。ありがとうございます。そして今日操縦桿をキャプテンとして握ってくださった、キャプテンマイクにお聞きします。今日たくさんのカメラを持った、ファンがですね、着陸を待っていました。ひょっとしたら、ローパスとかゴーアラウンドとかやってくれるんじゃないかという密かな期待をして、構えてた人が多いかと思うんですが、そのあたりキャプテンの方からは何か企てとか企みはなかったんでしょうか。So today, before the landing of ZA001, many people waiting with the camera, having some expectation of the low pass go around. So they had that kind of expectation. And what is your thought about that? You have to have special permission to do low pass. すいません、特別許可がいりました。それをするのには。Otherwise, you get in trouble. そうでないと問題に巻き込まれることになりますので。Nobody likes to do low passes more than I do. で、他の誰よりも私が一番それをしたいと思っている人間です。But I also want to go home sometime, so. 私は家にも帰りたいと思っておりますので。ということで、我々と同じ気持ちで実は操縦してらしたということなんですね。本当にいい、見事なランディングでした。でこれからこの飛行機、今セントレアに着きましたけれども、この先、この飛行機に会いに、名古屋に来ていただけますか。これはお三方一人ずつお答えいただきたいと思います。 So that means you had the same thinking as we do. But anyway, it was a wonderful landing. Now, ZA001 has arrived at Nagoya. And will you come back to Nagoya to see ZA001 again? So this question is for each of you. Yes. I think there's two things that I'd like to come back to Nagoya and see the airplane. And there's two things that I want to see at the airplane. I want to see the people from Nagoya who make the airplane. I want to see the mothers and the fathers take their children or their friends and point at the airplane at the part that they make
で私が名古屋にもちろん戻ってきたいと思います。でその中で2つ見たいと思っております。2つこう会いたい見たいというものがあります。それは一つは名古屋の方たちが実際に名古屋の方たちでこの飛行機を作った方たちが実際にここにいらっしゃって、お父さんお母さんに連れられて、また子どもたちがお父さんお母さんに連れられて、また友人たちを連れてきて、ここが私の作ったところなんだよというふうに指さしてくださってるのをまた見にこちらに戻ってきたいと思います。They can say that with great pride. They point at the airplane and say, I make that. で大きな誇りを持って、ここが私がお父さんが作ったところだよ、お母さんが作ったところだよって言ってくださってるのを見たいと思います。And the second thing, maybe this young lady right here on the left, no, the child, maybe someday she'll look at that airplane and go, I want to do something that involves math and science and aviation and continues their education because they are inspired to do more. でできればそこの一番前に座っていらっしゃる可愛いお嬢様がいらっしゃるそのお嬢様がその飛行機を見て、これを見て、私も数学、それから理科、それから航空についてもっと見たい、これを見てそうした学問をしたいと思うようになったと言ってくださるようなのを見たいと思います。Yes, I would love to come back. I want to see the airplane. I want to see more of Nagoya. I feel like everyone in Nagoya is a part of the Dreamliner family because of your contribution to helping make this airplane. So thank you, and I do hope to come back. で私ももちろん帰っていきたいと思います。でその飛行機を見ること、それから名古屋の一人一人の方がこのドリームライナーのファミリーだと思っております。でこのドリームライナーのために貢献してくださった方々だと思っております。どうもありがとうございます。It would make me very happy to come back and see the airplane displayed. ZA1, I was on ZA4 for the majority of my 787 testing, but I hold a special place in my heart for ZA1 because it was my first 787 flight. And I share a lot of pride as well, I'm sure that the people of Nagoya do, with an airplane that took so much technology and moved aerospace so far that I would be a fool not to come back and see it once it's displayed in its grandeur. で私ももちろん帰っていきたいと思います。で私の方は ZA4 の方でいっぱい関わってきたんですけども、もちろん市の方でも関わってきました。で名古屋のこちらの方に来て、名古屋は大変なテクノロジー、それから、航空宇宙産業の方で大変な進歩を示していらっしゃっており、またこれからも進歩されると思います。そうしたものを見たいと思います。はい、ありがとうございました。長いフライトでお疲れのところありがとうございました。以上でトークショーを終了させていただきます。どうも3人のキャプテンの皆さんありがとうございました。引き続き抽選会の方もよろしくお願いいたします。Thank you very much for participating in this talk show in spite of being tired after the long flight. However, I'd like to ask you to participate also in the lottery presentation. ありがとうございました。どうぞ3人のキャプテンに大きな